Creidmúil fi a fihir an bblianas astrí a mo héal rú. Bhí idir bhróin agus dhéama orm nuair thuaim mo isteach sa dí an glasad. Smaoinú fós ar na deisna tuairisachta agus tradla a bheith ar fáil. An eicnáíoach bhála nuair ná bhmuid ag fáid bás má caiithne scríomh níos mó nótaí de má híis. An bhfuil sé muid an isce agus an bhia, agus an bhfuil sé muid an áte bhfuil siad ag mianadracht. Is féidir go leor fuinne bheith eil ó na rudaí is nádartha ar an dóin. Tá árbláid i mhuiil agus begging dúin an tú. An má haon tú suúneach, sása, tuirseach, brónach, bhála. Arcamach an inniug ar an féir agus an crán mar tá siad ag fáil buas.